Työkačio to uudisi Karelan suomenta vipsen kielel. Studies olen minä toimittaja Olga Kuzmina. Terveh teille. Allossan on lyhyesti pia aihelois. Karelan kylien kulttuurilaitoksi Danilion ruoda ja kutsutaan yhtymeh kilpah dingu palkindon suomiseksi. Vuosi vuotta pienenä oma mua lehten tiluajien joukko, kui voi bikanna tuo lehti gulugi joa liginis. Sada sanoa karelaksi suomeksi da vipsäksi voi bi opasto uvien interaktiivisen kalendoran avol. Aloitamme korona-uudisis. Talvikuun 9. päivän tiedolojen mukaan tasavallan tartuntataudilain bolnicas koronavirussa kuoli pitkän rannan elei. Miehel oli 41 vuotta. Koronavirusan tartundan sai viennelle saadua 33 hengiä. Heis 13 olla huonot. Jälki aigua liigini lasto kudot suodih koronavirusan tartundan. Päivikodilois karantiinas on 38 joukko. Sendeh vahnin bi potakojah jättämäh lapsi kodih, libo vähendämäh hien olendu aigua lapsien päivikodilois. Päiväs meidän tasavalla sloetah 2,5 tuhattu testua. Bolničois on 55 hengiä. Karelan tiedokeskuksen kielen, literatuuran ja historian instituutan johtaja, historian tiedon doktoru Olga Iljuha on suannut Karelan tasavallan arvostettu tiedoruodai arvonimen. Olga Pavlovna Iljuha on rodinuhes Vologdan alovehes, kakogo iän on ruodanuh Karelas. Hei tuli ruodoh kielen kirjallisuun da historian instituutta huivinu 1988. Vuovies 2015 on sen johtajannu. Ensimmäi Olga Pavlovna tutki Karelan tevollisuuttu, myöhempi kinnostui Karelasen lapsus ajan tutkimiseh. Hänellä on kirjoitettu tiedo ruoduo perheen perindelöis, liitsetiios, opastukses, kyläskolas. Olga Iljuhal piesi ilmoih pieli 50 tiedoruodua kirjutustu da kogumustu. Tänä vuonna päiväsen valgien nähti Karelan rahvahat kirju, da Karelan kirjallisuol on 100 vuotta kogumus. Niilöin valmistamiseh on ottanut osua Olga Iljuhagi. Hyvittelemme Olga Pavlovnua da toivotamme tervehytty lykkyy ruodohda uuttu suovutustu. Tällä nedelil Karelan kulttuuriministerstvo ilmoitti kilvan, kuduan aigah tulien vuon juotah dingu palkindot kylien parahien kulttuurilaitoksien Danilion ruodajien keskes. Pakičuksi kilvah otetah vastah 2 kuudu, pakkaskuun 29. päivässäh. Nelli parastu kulttuurilaitostu suau palkindokse 100 000 rublua. Parahille ruodajille maksetah 50 000 rublin. Yhtyä kilvah voijah Karelan kylis ruodajat kulttuurikoit, kirjastot, lapsi Taidoda muzikoškolat, muziet, sagonilion ruodajat. Kilvan tulokset ilmoitetah tulien vuon. 70 päivässäh tuhu kuudu. Lisää tiedoi kilvas löydyy Karelan kulttuuriministerstvan internetsivul, sago joukos sociaaluverkos. Tänäpäin Suomen Piitirin piakonsulstvan Petroskoin osasto pidäy merkipäiviä. Se täyttäy 30 vuotta. Vuosi 1990 oli hyvin merkittävä Karjalasta Suomeen matkustavien ihmisten silmissä. Juuri sinä vuonna, nimittäin 8. lokakuuta, oli tehty päätös avata Suomen Pietarin pääkonsulaatin toimipiste Petroskoihin. Avajaisjuhlat pidettiin 10. joulukuuta. Maanantaina Kansallisessa teatterissa pidettiin Suomen pääkonsulin Markus Lyran lehdistötilaisuus Suomen Leningradin pääkonsuliviraston toimiston avajaisten yhteydessä Petroskoissa. Läsnäolomme täällä Petroskoissa muuttuu pysyväksi. Me voimme nyt tästä lähin palvella petroskoilaisia ja karjalaisia yleisemminkin täältä Petroskoista käsin, niin että voimme antaa viisumeja ja muita lupia täällä Petroskoissa. Siitä lähtien Karelan asukkaat ovat hoitaneet Suomeen matkustamiseen koskevia asioitaan täällä Petroskoissa, eikä enää ole tarvinnut mennä Pietariin. Kuitenkin perustehtävien eli viisumien myönnön ja oleskelulupien vastaanoton lisäksi Suomen Pietarin pääkonsulaatin Petroskoin toimipiste tekee myös muutakin tärkeää työtä. Toinen asia on se, että miten pyritään tukemaan niin kuin suomen kieltä ja koulutusta ja tuomaan esille suomalaista kulttuuria ja edistämään Venäjän ja Suomen välillä kulttuurivaihtoa. Ja meillä tehtävä nimenomaan Karelan tasavallan ja Suomen välillä kulttuurivaihtoa ja esimerkiksi liiketoiminta-asioita.
Kannatuoda pide hengis Karjalan kieldui ei sua vaigu pagizemal Karjalakse. Kirjoitettu kieli eläy eie hetkimben, eigu hevio kogonehtel ilmalpei. Sendeh Karjalakse pideu veltemetä kirjoituoda lugia. Jo 30 vuotta Karjalan kirjo kieldui kehitteuda kannattau oma muolehti. Yhtelä vuosi vuotta pienenö sen tiloajien jouko. Se ei ole huolestuttau kieli aktivistoi da journalistoi. Mindeh kirehil pideu surendua Karjalakse lugijoin jouko. Demikki on keksitty sihniskoi. Tiustattu iellähä. 30 vuotta takaperin Karjalan kielisen oma muolehten painos lugumieru oli 5000 paloa. 20 vuotta takaperin se pieneni 3000. Jälki vuosin lehtiä painetaan kaikkea da 500 paloa. Nykyi Karjalas oman muon bumuagal tiloa vai joka 10 karjalainen. Gui kasvanna bumuagu lehten painos lugumieru sit vuoden toisen peres oma mua heviä kogonah. Pellasto lehten voijah itse karjalaiset. Minä menin sosiaalisen verkostoon kontaktia. Sieminen on tovarissua enemmän tuhattu kuussa tovaristi kanssa. Dai rubein ihan perätysti katsomaan, ken niilös olla karjalaiset minun tuttavat, libo kelle on vähästöhuse karjalastu virdytagan. И Юрий Йога изел Рубен кирюттамах вести. Ненгайлай ненга, дело толла мойзет, гусина эттилуа ома муаду. Сит эзимазикс мио карьялазет яме ома оматта лехтеттах, тойне мина ян руавоттах. И хювел мирел мина юлен ихастун, что ристикан за труветтых вастуамах и юлен äijät enimmät heis ei uskota toveen, että dielo tolla moiset pahat. Selgeni ku enimmät Natalian dovarishat sotsuolu verkos, libo ei tietä omas muos nimide, libo ei olla harjavuttu tilua maada lugemakside, libo nivous ei malteta lugia karjalakse. Sit Natalia rubie joga päiviä kirjuttama, libo soittama, joga hizile erikse, da nevoma, kui lehti voi bitilata. Moisen ruovon tulos on kiitettävy. Ensimmäisen viestin karjalan kielisen lehten kannattamises Natalia kirjutti talvikuun allus. Täksi päiviä oman muon tilaa jo vähemmiksi 60 hengiä. Yle näijät ket vastata, he nimitte, no minun ikäliset rahvas, minä tiettäväni tiloan, ga minä en malta lugia sidu, mitä bo minä tyhjä rupin sida tiloama. Sit minä joka hizel työnän karjalan kielen koen kirjoitettun moisen pienen broshuuraisen, oletko karjalainen? Kus ihan tavallisel kielel on sanottu, kui voibi harjavua lugemah karjalakse. Minä kysyn ristikansal, opastuitko sinä školas libo suomen, libo anglian kielel? Ristityöt vastata tiettäväinen opastuimu. Sitla nimide jugiedu ei ole. Natalian jyttö opastuu rahvastu tiluomaa lehtiä da lugemah karjalakse voi jah kaikin, keda huolestuttaa oman karjalan kielen da oma mua lehten tuli aigu. Semmite juuri nykyi 20. päivässä talvikuudu lehti voi bitilata huogihembal. Olga Ognieva, Vitalii Paltsinin, Jelena Melnikova, Vestit Karjala. Karjalan tasavallan suonden vuosi päivän hantuisis Petroskoin vihat mediakeskukses avattih kulduneidoi osuttelu. Se on omistettu ensimmäisel karjalan kielisel operal. Sen ensi osutus oli 9 vuotta takaperin kesäkuus Petroskoin valdivon konservatorien konsertuzualas. Kulduneidoi osuttelu suovu nähtä operan videodu ensi illan fotokuvua sego taidoilijan käsi pirrostu da teatru ilmoitustu. Spektaklin luodimises käytettih nyky aigazii teknologieloigii. Tavallisien dekoratseiloin sijas käytettih 3 valgiedu ekruanua, kuda milsai nähtä digitualizii kuvii. Музыкку кексетті ерілізен тедоконих программа навул, куда й мутті карялазен орнуаментан і аніксе. Кулду нейдой тулі міл до міо качо їле, арвустелі йойле да музыкантойле. Се он айнову луадуйне, га üheksas вивіс оперуа ей озутетту ні ühtö кердуа. Прошло 10 лет, і здесь хочется сказать, увы, Pahakse mieldu niken enämbiä ei nähnyh ego kunnelluh media operua. Gase merkitsi äijän karjalaiselle kulturalle. Pideo ei vaigu kaita ennevahtnallisi perindelöi ga andua niilöil eli jäädä kehittyä nyky aijas. Media operu osutti, mitä voi bi luodia kunne eistyä. Operu kinnostutti kui nuori mugui aiguzii, niilöiket suvaija karjalasto kulttuurua. Tämä osuttelu juohattau mittoine suuri ruodu oli luojittu. Ilmoinen,
kuuldu neidoi media operu, oli rahvahan taidehen da kulturu algoh panuloen keskuksen da Petroskoin valdivan konservatorien yhtehinne projektu. Mieli luodie se tuli taidoilijal Sergei Terentjeval. Hei kiendui nuoren säveldäjän Viktoria Sergeinkon puoleh. Hei kirjutti muusikan kolmes kuus. Spektaklin tekstan kirjutti runoili Kalevalan tiede da kiendai armas mission. Media operan pohjaksi hei pani syžietan seppy ilmoilises, kudai tagui itsellih kuldazen mučoin. Музыкантами и исполнителями. Медиа опера соитеттих да паятеттих консерваториян опастуят. Эйят хейс иэллих озутеттих омуа и чеду хювин. Кенге руадау музыку театрой соитаянну да озуттелиянну, кенге мутты раян туаксе. Операн луодият санутах гунюгу хейду и люкюстаннюс азуа теменмосту проектуа. Карьелан киелины медиа оперу яю айна воксе. Тойнах нюгей вегекен муста гусе оли олемас. Кулду нейдой озуттелу ей Анна унохтуа сида когонах. Кедве качумах озуттелу выход медиакескуксех вебеках тендех кюминендех певесех талви куду. Каксе кюмин визи воту тагаперин Петроскон валдзивон юлиопистон лоппиетых энзимязет корген опастуксан сонну от Карелан Келен специалистат. Хиян йоукосон Карелан Келен коин алгух пани, тетемен ühtymyksen пагинен ведей Ольга Гоккаева. Карелан Келен озастол опастумене андой хянелы сювен Карелан Келен да карелазен культуран эллендюксен. Ольган санойн мугах юлиопистон лоппиетту хянестули когонайны ристиканзу. Хейсай вуйтин омуай ичей ярелех. Tänä vuonna täytyy 30 vuotta, kun työ piesitty. Tien ensimmäinen joukko opastuma Karjalan kieltä Petroskoin valtion universiteetta. No kuinka sinne puuttuit opastumaan? Eihän silloin ollut virallistu vastahotandu Karjalan kielen osastolle. Kenpä sinne upotakoitsi sinne menemään? No pie причин on Людмила Федоровна Маркьянавас. Hän on minun muoman dovarishu. Minä en ole tahtunut olla Людмила Федоровна. И minä näin tuosta vuodihisen jo tiesi, että minä menen opastumaan no, siihen aika suomen kieleen. No, tiesin hyvin, kun he Karjalan kieltä tutkii. И tietäväinen, kun rodin tämä Karjalan kielen osasto, kun minä olin lähtemässä universiteetta, se oli kuin suuri lahju minulle. Ei ollut niin musta kysymystä, että lähtenkö opastumaan Karjalan kieleen tietäväinen. Se oli muinen lahju minulle, kun piesin. Muita olisin mennyt suomen kieltä opastumaan ja tutkimaan Karjalan kieltä yksikään. Oliko teille suuri joukko? Mitä te opastuitte? Ketkä teitä opastettiin? Meidän joukko oli hyvin pieni ensimmäinen joukko. Puolet oltiin tytöt, kun tämät hyvin hyvin paisti Karjalaksi. Me pahoin pakisimme Karjalaksi, moinen segai meidän oli pandu, no ylin hyvin opastuimme sen takia, kun meidän opastajat siihen aikaan olivat hyvin hyvät. Voi sanoa muiset legendat. Людмила Федоровна opasti Karjalan kielen. Tiettävän minä staraitsin myös kaiken aikaa opastua hyvin sen takia, kun he olivat opastajat. No, sitten meille vietti luvintoloi nengumat kuin Sandra Stepanova, Viena Fedotova, Juho Surhasko. Myö saimme ylinneen hyviä tietoa karjalaisissa kulttuurissa. Minun mielestäni että olivat parhaat vuvit. Mitä sinä itse tiesit karjalaksi, karjalaisissa ja karjalan kielessä opastumaan mennessä? No, aika vähän karjalan kieliä en malttanut, umpi venäläisenä menin erehi sanoi karjalaksi ja suomeksi. Tietäväinen kai rodinat olla karjalaiset, ja ainoas kun tulin kyllä kaikin paistik karjalaksi. No, kindermäl vie, kun olin pieni, rehät blaboi, että ei venäksä ei malttettu paista. И мину лайну схему и теленде, мида мину роднят паиста кескина, да мида хмели награда хайну сумби войне лазили. Оли бы синула мели хопастон до Карелан Келену за стол? Оли, мину мелес и опастая толди хювят, и ёлку мели оли юлин хювя. Кай мини мину мелес юлин хювин хоса. Са оли измейны ёлку и эллинден хювин, кой юги оли се организуя меян опастон дат. Sinä olet kasvanut Linnas, sinulle ei ole dovarisho, tuttavu oli juuri Linnas. Mitä pohjoa sanotti, kun sinä menit opastumaan universiteetta Karjalan kieltä? Pietti pohjoa silloin Karjalan kieltä, pede jäänyt vai pede mätty mennyt tähän luokse? Mitä rodinat sanotti? Minun niin kun ei ollut musta
mieldu, kun karjalan kieli olisi pädemätöi. Minä ainoas olin ylpi, että minä olen karjalainen. Skoulat kaikki tieti, että minä olen karjalainen. Potakoitin toisiin muuttamah, tiijot, pasporttah. Sen tähden minun tovarishet, niin konsu ei dummaitu, että karjalan kieli olisi pädemätöi. Toinen diil on rodnjat, kuda mat kyläs sitä diivuittih, mitä pitää opastua karjalan kieli, kun hyö muitakin nengä maltetaan paista. No minähän en maltanut sen tähden minä lähtin, kun elintäisi mitä rodnjat keskin paista. Teidän ensimmäinen joukko piesi universiteetta aspea diplomon kieluvin 95. Igo silustu aigo katsonemo oli aiga jugeilöidiä ruodoa. Hyvän palkan puolesta pekkaatseen, ilendysiän puolesta pekkaatseen. Kunnobo sinä meni droodo, da oliko sinulla jygeissä löydiä? No, minä lähtin jatkamaan omaa opastuntua vielä aspiranturah. Olin 2 kuuta vielä laitoksella opastajana. No, nenga kohti sanoa, minä olin pedimetoi opastaja. Minä en valtanut nenga hyvin paista karjalaksi siihen aikaan. Tietävän minulla oli jugi, kun opastujat paisti parempi karjalan kieli, niin kuin minä opastajan. Pidän sanoa, kun kai minun ruovot oltiin kiinni suomen kielessä. Suomen kielen kiendäjän on savannin ruodamah jo kolmandel vuosikurssal. И мога тесса хрон килен кенде но карилан кели да культуру он айно соусит минун йолдавал аял роттаван ровон. А ми да опастунду синуландо, ми оли се сурин опастус, сурим от нерот да мал, тот куда мат сина сие сайт карилан кели но застол. Се андо минул эллиндюксен ома храхвахах нах. Сайн сен нерон, гу мина наен карилансту культуру, наверное, Ellinden parempi kuin prostoja karjalainen, kuda ei siihen ei ole opastunut. Ellinden sen kulttuurujuuret, sen kielen tjomivuonkin, jos minä en malta hyvin paista kuin ihan karjalaiset. No, minä kuita ihastun ainoas karjalan kielen pagisijoihin, kuuntelin hyvällä mielellä. I minusta tuli Moin kogonnainen ristikansu sen opastuntan jäljessä. Minä sain kuivu vuitin palan omua itseedu järjelle. Minä nykyään olen kogonnainen ristikansu. Puhutteko sinul sirdiä karjalan kieli omille lapsille? Sinul on 2 tytärdy. Paistaako hyö karjalaksi? No, pahaksi mieleksi minä havaitsin tämän kieli, kun tyttäret olivat jo aika suuret. No, minun mielessä esimerkiksi hyvä olla karjalaiset mielessä tietää, kun olla karjalaiset hyvä tiettävän elintä, ei paistakin vähän se karjalan kielellä. No ei nenkä, ei välillä osuu, no elintä aika hyvin. Opastuttiin meidän subotniikoil aika hyvin, kun se oli karjalan kielen kuin subotniikoil. Da, aina kysyttiin sitten subotniikan jäljessä, että mitä se sana merkitsee, da, mitä se sana merkitsee. No, minun mielessä on hyvä, da, potakoitin Viljärveläisi pakisama karjalaksi minun tyttölenki on hyvin hyvällin tätä. Sinä mainitsitko silloin, kun minä opastajaksi, sinun opastujat parempi paisti karjalaksi, minkä sinä itse. A kuinka sinä kienytsit? Karjalan kielen puole, da rubeit pagizama karjalaksi hyvin. Sinu hänyky kaikin tietää karjalaksi hyvin pagizi ja nu sinä kaikki el puolistat karjalan kieldu karjalaisi. No minu oli muine kompleksu voi nenga sanoa universiteetan aika ku meidän toiset tytöt universiteetta spaistih karjalaksi omaa kieliä, da heille se oli on oma kieli. Se tietävän minä aina sellintin, kun minä nikon suin opastu karjalan kieliä, nenga hyvin kuin hyö. И сит мина думачин ку мина возе родо карелан культуран, карелазан культуран хювексе и киндермел sitä ruodua ruovoin opin pidiä henkisä karjalastu ainehillistu kulttuurua. No sitten tuli muinen muutos mieleh, minä elintin, kun ei nämä koita meidän karjalainen kulttuuru, ei pysytä henkis, kun karjalan kieli kuuluu. Sen takia, kun karjalan kieli kuuluu, sitten karjalaisi enemmän ei ole. Sitten niken ei rupea pidemään huoltu meidän kulttuurassa. Sitten
tuli mieleen tämä karjalan kielen koen ideo. Sitten vastavoin Martti Pentusen kiel. Hän ei ole muun ristikansu, kuten pakisoo karjalaisen kiel vaikka karjalaksi. Hänen kiel ailema puoksuh masinassa Suomessa päin Karjalaan, liba Karjalassa päin Suomeen. Hän aina pakisi vaikka karjalaksi, no tietäväni sit minunkin pidi ruveta pakisemaan, kun vaikka niin malta olla kaiken päivän. Sit muka ei ruvin pakisemaan. Martti minun sai pakisemaan, näinkö voi sanoa. No nykyään minä opin kaikkien karjalaisen kielpaista karjalaksi, kun sen hyvin elintin oman kokemuksen kautta, kun vaikka pakisemal pieset kielen maltajaksi, ei se muita rudia. Kuinka sinä arvelet, kuinka muuttui karjalan kielen tila 30-25 vuodessa? Mittuinen bo silloin oli karjalan kieli ja mittuinen nykyään on karjalan kielen tila? No, nämä vuosien aikua on ollut kaksi kehitystä minun mielessä. Toinen on se, kun on aiju ruvattu karjalan kielen hyväksi. On omat muiset praktiikat, oma mua lehti, kun tämän kautta kieli kehittyy, uusi sanoja tullut. On kehitetty opastuntua. No, toisella puolella on vähentynyt moinen himo karjalan kielen pientä, mittoina oli 90-luvulla. No itse olen ollut aina optimistanut, minä kuin sanoin Martti Pentunen, jeslimisto on se, että jesli rubiemo, kun rubiemo ruodamaksi, että kieli pysyy hengissä, kun emmo rubie ruodamaksi, että kieli kuuluu. Minun mielestä karjalan kieli on vie nengomassa tilanteessa, kun sitä voi kehittää, ja se voi olla ihan tulien ajan kieli, se on meissä kiinni, se ei ole toisissa kiinni. Potakoitsitko sinä nykyään nuoria skolan loppia jatkamaan opastuntoa davallitsemaan ammatiksi karjalan kielen? Tiettäväinen potakoitsen, kun himoitaisi omu itse duelindia parempi, suoha enempi osua omaa laikaa. Sitten roittuis osakas ristikansu, kun suot oman kielen järjelle. Potakoitsen opastumaan karjalan kielen, ruodamaan oman kielen hyväksi. Ja potakoitsisin olla varuamatta pakisemaan omaa kielen. Jos hairehi rodiel, anna mennä. Оля, шулкуйзет пасибот, синула пагинас. Ой, хвя. Periodika julguamos piesi ilmoih interaktiivine kalenduaro tulieksa vuottu. Sen avulvoibi opastua sada sanoa karjalaksi, vipsiaksi da suomiaksi. Meidän toimittai Elizaveta Makarova sanalo tarkembah. Periodika paindist juhtes karjalaisin, vipsiaksin da suomalaisin resursmedia keskusankia, todan zoitiba sada sanat karjalan pulhi projektat. Sen aigal kaik tahnikat voiba tundista da skarjalan vepsen da suomen kielenki. Projektan jouk juhtas Petros Kalajan pirdenki, Dmitri Dmitrievenki, pestiba elho sada sand karjalan polhi kalendarin tuliaks vodeks. Nice astiego om tehtot karjalan valtkundan sada vočin jubilei vodin loppuks. Projektin tuloksena olemme päättäneet julkaista tällainen kalenteri, ja se on samaan aikaan projektin tulos ja myöskin projektin jatko, koska ihmiset, jotka ostavat tämän kalenterin, he saavat vielä yhden vuoden aikana oppia uusia sanoja. Kalendarin kartalla da kalendari reunil om sada sanat, mičit oliba projektin v kontakte sociaalisis verkos. Tartutas idin abul, mičit myliba kompletaha kalendarinke, oiba vahvištojta opidut sanat, da hyvish mielish mianita da aigat. Katstis kuvit, na etstis vastatisit. Kut oiktis virkta sanoit, voib kundal ta projektin v kontakte leht polil, valitas tarphash skelt. Kalenteri voi ostaa periodikakustantamosta, ja myöskin meidän projektin ryhmässä olemme ilmoittaneet kilpailun, ja jokainen voi osallistua ja saada mahdollisuuden voittaa tämän kalenterin lahjaksi. Kahtandel kymnendel videl päivel talvkut projekton jouk tegip juhtkivedot, da sanop vägistä edin nimet. Елизавета Макарова, Елена Мельникова, Вестит Карела, Петровской. Uudis lähetys lopehteh ielih kačiukua omin silmin programmua. Kaikki hyviä teille, olgoa tervehent!